Diez años después del paso del huracán Katrina por Nueva Orleans, la ciudad vive un crecimiento sin precedentes. Casas de colores que surgieron de las ruinas de Nueva Orleans, que sustituyeron los escombros que dejó atrás el huracán Katrina hace 10 años. La ciudad está viviendo un renacimiento, lo que incluye a su economía. Desde el año 2010 se han creado 14.000 puestos de trabajo y la cantidad de emprendimientos es un 64% superior a la media nacional. La gente se unió de forma increíble, solo haciendo algo tan simple como asegurándose de que todos pudieran volver a casa, reconstruyendo un techo, ayudando a alguien a encontrar un trabajo. Alrededor de 1.800 personas murieron y más de un millón fueron desplazadas por el huracán categoría 5 que golpeó Nueva Orleans en agosto de 2005. Para evitar otra catástrofe, ingenieros construyeron un muro de cemento a lo largo de más de 3 kilómetros en la zona pantanosa conocida como Triángulo Dorado, en el que se invirtieron unos mil millones de dólares. Definitivamente es una llamada de atención, que las cosas necesitan mejorarse. Pensamos que estábamos protegidos entonces y ahora lo estamos. Las secuelas de la devastación todavía son visibles en muchas partes de Nueva Orleans 10 años después, especialmente en Lower Ninth Ward. Durante el huracán, este barrio, igual que el 80% de la ciudad, quedó bajo el agua. La reconstrucción fue posible en parte gracias al trabajo de decenas de miles de trabajadores migrantes latinoamericanos, pero muchos descubrieron que no eran más bienvenidos una vez finalizaron el trabajo. You know, Muchos no fueron pagados por este trabajo. Muchas compañías, después de contratarles, llamaron a migraciones para que los detuvieran en el día de pago y que deportaran a cientos. Así que muchos de los que reconstruyeron la ciudad no están aquí sino de vuelta en casa. Además, muchos residentes jamás volvieron después de la tormenta. Nueva Orleans tiene ahora 100.000 residentes menos que antes del Katrina. Pero aunque el paisaje y la población cambiaron, ni los vientos ni el agua pudieron destruir el carisma de la ciudad de Nueva Orleans.